Ini bisa kita lihat ya di sini gede banget, pakai banget. Di sini ada kardus dari PC Case NYK Nemesis Arcais T55. Nah, jadi dari NYK Nemesis ini ternyata mereka memang mempunyai beberapa lini produk PC Case dari mereka, dan harganya pun memang sangatlah affordable untuk sebuah PC Case. Dan PC Case yang satu ini dijual di harga sekitar Rp390.000